Un felis mainta! Bon bini na otro edicion di nos Mainta. Awe ta e dia di mas dushi di siman, awe nos ta djabièrna. Pa nos un placer, djabièrna awe nos ta djes kuatro. Ah, waka. November yega nos mitad mañan djadomingo, ah, mañan djasabra y la bai. Ya, y ainda bo ta bezig ta pensando kico tur bo mester haci? Moro moro shownan, bendicion, awe balanta ta un otro dia di regalo. Bo sa kita hopi hende, Ivan, henter e aña bo no a logra completa e kono ku bo ke hasi. Ki bo ta worry? Bo ta hasiel e manera bo por, e forma ku bo por. Stop di pone presion riba bo mes, pasobra e aña ta bai kaba, mi no a logra tal kos, mi no a hasi tal. Trankilo, shownan. E ta gewoon un dia mas, un aña mas ku ta djis kaba, e otro tanten ku bo tin bida i salud, Ivan. Hende ta stress nan mes, haya den e temporada ki bira malo. Haya stress na kantidat, nan ta kana tur stijve nek pasobra nan no a logra ainda ose aña ta bay kaba. Biba kada dia di regalo y manera ku bo por, segun bo por, trankilo, ban trankilo, shona. Y nos ta yama bo bon bini den nomber di Smith and Dollars, nos ta brinda hunto ku bo un felis mainta esta dushi pa asina ki dal un kopi kofi mainta. Sabroso. Anto bo ta hayele di Smith and Dollars den tur tur sabor hasta decaf pa esnan cu no kier bebe mucho cafeina nos tin decaf tambe. Aki na Telearuba ora bo bin compaña nos si bo kier ta un di esnan espectadornan bo mag di bini anto dal bo smitje, bo Smith and Dollars pa bo compaña nos. Asina mes. Awe ta un dia grandi cu diferente actividadnan prepara pa e fin di siman aki y nos ta sinti poco poco e ambiente di fin di aña ta cuminsa drenta. Awe nos amigonan bisiña di web Ta sende nan bunita decoracion di Pascu, un preparacion enorme ta tumando lugar. Nos ta sinti nos gewoon den cura. Y naturalmente, ora bo caba di wak na sende luz shetor, bo ta bini te Paseo Herencia, so awe Magia di Pascu ta compaña Paseo Herencia Tambe. cu nan nuebor, ora nos star sali cu Magia di Pascu, nos ta star sali sende luz tambe. Eso Nos ti bo. compaña nan pone plak. Anto asina ei nan tambe ta inaugurá e temporada mas dushi di fin di aña, e temporada di nasementu di Niño Hesus. No ban lubidá e enfoke prinsipal riba e temporada di fin di aña, Ivan. Hopi di nos ta lubidá esei. E no ta paña, e no ta fiesta, no. E ta e nasementu di Niño Hesus. Ban pone un tiki mas lus riba e temporada di pas, di amor, di pordon. Di hasi bon shona, pasobra esaki ta e temporada bunita di fin di aña. Exactamente, sendamento di luz tur caminda, hopi leuk mes, e ta un dushi dushi ambiente, ami sa, ami ta gusta e temporada, mi ta gusta e temporada di fin di aña, despues bo ta drenta den e jeito di carnaval despues, pero cada temporada cu su temporada. Y cada hende cu nan season, no? Tin hende ta gusta e temporada aki, tin otro hende ta gusta carnaval, so Andrew ta un guy di carnaval, si bo a sa cu nos colega Andrew ta gusta carnaval, Esaki no ta su season, pero atrobe cada ken cu su gusto y su smaak di ki cua season. Un cos mi ta bisa semper, Iván, respeta otro, duna respet pa bo haya respet y bo sa kico, ban biba bon cu otro, Iván. Nos ta wak demasiado pelea, problema, guera tur caminda, pakico shonnan? Ba lanta awe, Iván, ba haya un dia di regalo, ba haci bon uso di dje. Papa Dios a laga bo lanta awe, hopi no a wak e luz di dia, ba lanta, ey, ban biba bon. Bida ta cortico, Iván. Asina mes. Awe bo tei, maña bo no tei mas. Bon sa ki ora bo tei. Slap hom. Mane mi wela ta bisa, den Santana no tin lugar pa potoshi, bo no ta bai ku net, net nada. Stop di bringa pa material, pa titulo, pa posishon. No, shona, bo no ta bai ku nada ora bo bai. Asina mes. For de rest, internacionalmente nos por mira ayera a keda lansa e raket Origin, di Origin, esei ta un otro mision Pa Mars. Wow. Ya, nan, Mas leu nan ke bai. Nan a logra hasi hopi research kaba riba Mars ku diferente ekiponan ku a yega riba, pero nan ke bai mas aleu. Nan ke wak ki tempu i pakiko Mars a pèrdè, pasobra nan a konstatá ku tata tin awa, kaminda tin awa tin bida. Pero dikon el a bira asina seku, dikon el a kaba asina ei? P'esei e researchnan aki ta yuda pa nos tambe kisas den futuro nan ta buskando e posibilidat di otro planeta Tera kaminda ku por por establesé bida. Esei kisas ta e mishon, pero nan ta bezig ta studia nan tur di nan, bo sa den e universo ta infinito, Ivan, ku tin asina hopi strea ku nos ta yama planetanan, anto tin di nan ta bibu, tin di nan manera Mars no tin niun sort di bida, pero nan a konstatá ku tabatin tin bida un tempu edenan. Ke kaminda tin awa, semper tin bida. Exactamente. Sin mucho mas, laga nos cuminsa. Nos tin un dia carga cu hopi informacion di nos invitadonan cu ta akinan pa bay conta nos un tiki di nan storia, kico nan tin pa comparti. Un luna sumamente bunita, luna di november. Mi sa ku bo a felisitá kaba tur esnan ku kumpli aña No, awe. bo Nos ta mai felisitá, mi no a Sí, felisitá bo ainda. a lubidá. Pabien, Jonan. Hopi pabien. Dios bendishoná bo Yes. i kumpli hopi mas aña di bida. Pa nos ta un plaser di por brinda esaki huntu ku boso, pasobra esaki, manera ku Xiomara ta bisa mainta, balanta awe, Oh. selebrá. Bo. Selebrá tur dia, kada dia ku bo Kada dia. selebrá. Masha masha great mes. Sin mucho mas, nos ta kla pa bai pa nos informashonnan awe mainta. Ban p'e. Esaki ta nos informacionnan di e momento aki. Nos kier a corda tur hende pa bishita e pagina social riba Facebook y ultimo noticianan tambe riba Instagram pa tur informacion. Nos Tele Noticia ta poniendo tur esakinan pa boso. Nos bay continua cu mucho mas. Mientras tanto nos ta warda informacion cu nos tin pa comparti cu boso awe meinta. Esaki ta nos mainta. Pa nos ta un placer di ta akinan pa haci esaki posibel y naturalmente. Nos ta bayendo pa e informacion cu nos tin riba awe djabièrnè. Por cierto ta un dia hopi hopi grandi caminda nos ta bay haña un ke otro informacion. Durante conferencia di cu ta tin directora di Fundacion Contra Violencia Relacional, Esther Broeksma, a anuncia e campaña global Orange the World y dieseis of 16 and Days of Activism, cu a cuminsa of cu ta bay cuminsa dia 25 di november y e ta bay te cu 10 di december. Ademas Rishan Amerlaan di Fundacion Contra Violencia Relacionar Relacionar lo comparti mas tocante e calender di actividadnan cu lo bay tin. Ban scucha mas di nan. Hunto cu nos partnersnan pa anuncia E comienso di e campaña global conoci como Orange the World y 16 Days of Activism start dia 25 di november. Fundacion Contra Violencia Relacional conhuntamente cu Soroptimist Aruba, Fundacion Respetami, CIDEM, Departamento di Asuntonan Social, como tambe Universidad di Aruba lo a traha un kalender di events y tur e organisacionnan cu ta presente awe. Orange the World ta un un awareness campaign global, e ta dirigi na eradica violencia contra hende muhe y mucha muhe y akinan na Aruba tambe nos ta pone hopi enfasis riba esaki. Durante e campaña aki nos ta haci diferente actividadnan. Den ami ta bai papia den nomber di FCZR kiko ta e actividadnan cu nos a planifica y cu ta bai tuma luga. Mi ta cuminsa na menciona cu manera tur aña nos tin nos straatcollecte, esaki lo tuma luga dia 29 di november, dia 6 di december y dia 13 di december. Aki nos lo ta riba diferente rutanan di Aruba hunto cu nos volunteersnan bisti cu un uniform biña, dus si boso wak nos rond Kòrda aportá. Esaki sigur ta bai pa nos daily operations pa nos por sigui brinda e sosten i e ayudo ku nos ta brinda na nos klientenan. Si abo ku ta wak e video aki ta deseá di ta un voluntario i yuda nos durante e straatcollecta aki, bo por hasi esaki dor di kontaktá nos na 593 27 6 7. Bo ta geef aan, bo ta indiká ku bo ta deseá di bira un voluntario, anto asina bo por yuda nos rekolektá na diferente áreanan di Aruba. Tambe dia 5 di desèmber nos tin un aktividat ku nos ta yama Art for Change. Manera e palabra mes ta bisa, nos pa medio di arte nos kier trese kambio. E E aktividat aki ta destiná pa e komunidat di Aruba, pa tur persona desde edat di 15 aña pa adulto ku ta deseá di partisipá. E lo tuma lugá 5 di desèmber na MFA Paradera. Pa partisipá lo mester registrá. Nos tin un link riba nos social media ku bo por subi. Tin un QR code, anto bo ta registrá bo mes pa bo no keda afó. Esaki lo ta algu hopi interesante, e ta hopi informativo y tambe pa medio di arte nos por logra haci hopi cambio. Tambe dia 10 di december nos lo ta lanzando nos prome short film, un film cu nos a bin ta traha algun tempo caba riba djele, cu ta. mustra eigenlijk e journey di un sobreviviente na momento ku e ta wòrdu maltratá. Aña aki CEDEHM ta organisando un symposium y esaki ta specialmente pa nos partners nan of nos profesional nan. Dus esaki ta bay ta dia di 26 di november di 10 or pa 2 or na Boulevard Events. E ta un evento eigenlijk cu a wordo cu haya invitacion pa nos profesionalnan. Dus e symposium ta encera tocante di e lucha contra violencia y crimen digital contra di nos hende muhe y mucha muhe. Den otro informacion, Prome Minister Mike Eman durante conferencia di prensa diahuebs ultimo, parti mainta, ta anuncia e proximo localidad pa Baki den Bario lo bira Centro di Bario Playa Pabou, acompaña pa departamentonan encarga cu e accion aki. Agradecido naturalmente na señor Dennis Burke, e presidente di Centro di Bario Playa Pabou, cu a pone e area disponibel pa asina por cuminsa e preparacionnan pa e siguiente Baki den Bario. Awe mainta dilanti di Centro di Bario Playa Pabou. Na prome lugar un gradicimento na señor Dennis Burke, presidente di Centro di Bario Playa Pabou, cu ta pone e area disponibel pa nos tin den fin di siman aki un baki den bario den e bario di Madiki, Rancho y Bushiri y bisindario. Y nos no lo por ta den Madiki, Rancho, Bushiri y bisindario sin cu nos tin nos miembro di Parlamento Stephanie Sievinger. Pa nos e momentonan aki ta importante cu nos ta den bario, pasobra bario ta forma un sociedad. Cada mucha cu lanta den un cas, den un famia, ta lanta tambe den un bario. Su amistadnan ta bay determina hopi ken e ta bira den futuro. E areanan caminda cu el a haya oportunidad di hunga y forma su mes ta determina hopi ki personalidad e ta bay tin, kico ta bay ta su afeccion pa otro ciudadano den comunidad, ki ta su sentido di convivencia y solidaridad. E mesun bario aki ta crea e comunidad di mañan. Pa e motibo ey e trabounan cu nos ta haci den bario ta sumamente importante, pasobra e hoben di awe cu mañan ta e adulto of hasta e anciano ta depende di e tipo di bario cu nos a crea, e tipo di convivencia, cu si un hende grandi ta sinta bao di un palo y e ta su so of tin bisiñanan cu ta sinta un rato cune y comparti pensamentonan, comparti amor y p'esey e trabounan aki di bario ta hopi importante. Den nomber di Bureau City Inspector y Minister di Algemene Zaken nos tin cu anuncia cu djasabra awo nos tin nos baki den bario atrobe. Danki na Dios dia djasinco awoki no ta keda mi nada otro di di anuncia esaki y pidi pueblo di Aruba pa ta presente djasabra awo. Bin trece tur boso desperdicionan cu boso tini, haci boso cura limpi, tereno limpi. Mirando nos ta acercando temponan di Pasco, fin di aña, dus probecha di e hornada aki trobe y trece tur boso sushinan. Y nos ta bay tin dos mas den december, na e prome siman di december. Enkele dos, e prome dos simannan ta bay tin dos baki den bario mas. Dus haci uso di esakinan, probecha di esakinan tambe. Nos ta keda riba e mesun tema, Gobierno a haci trabou pa drecha e caminda pa asina mehora e situacion dilanti di e centro di bario. Prome Minister Mike Eman a papia mas riba bashamento di grijs dilanti e centro. Nos ta preparando si un parti cu ta hopi importante di parti di e trabou tambe di Baki den Bario. Hopi biaha ora cu nos escoge un sitio, Nos escoge un sitio di un cancha di futbol of awe dilanti un centro di bario Playa Pabou. Di biaha nos ta mira con nos ta drecha e acceso tambe pa e dia di baki den bario y na e mesun momento esaki ta bira un mehoracion tambe pa e sitio cu nos a escoge. Asina nos ta logra di haci cos dobel y awe nos ta mira cu e esfuerzo aki ta continua. Awe den Playa Pabou dilanti di Centro di Bario Playa Pabou ta bai hasi sierto mehorashonnan na e akseso pa bo yega Centro di Bario Playa Pabou. Nos ta kuminsá awe ku pa mehorá e nivel di e tereno, bo tin hopi burako den djele, e ta wòrdu yená i nos ta spera tambe ku otro aña tin un presupuesto pa pone riba e parti aki tambe asfalt pa asina por yuda tambe Centro di Bario. Pero en todo kaso e ta wòrdu nivelá awo i ta pone e grijs tambe. i e ta kuminsá mehorá e ora ei e kondishonnan pa bo por yega Sentro di Bario Playa Pabou. Otro aña kon siudadanonan ku ta den espera di asfalt, Minister Herdé a bisa mi ku tin un presupuesto basta grandi otro aña pa nos por pone asfalt den e barionan ke men keda pendiente. Otro aña lo tin hopi bario ku lo konosé un transformashon grandi, ku hopi aña a biba den stòf, ku lo haña tantu asfalt komo iluminashon. Pero e trabounan a kuminsá kaba, kaminda ku hopi kaminda nos ta elevando i ku e grader a hasi e tereno pareu pa asina pone greis i despues tambe por pone asfalt i asina nos hendenan tur rònt di Aruba por bai mira e diferensia den e infrastruktura ku ta mehorá e kalidat di bida den e barionan tambe. Esaki ta nos mainta mas ku klaro aki rato nos ta kuminsá risibí nos invitadonan i un di nan ta Wilhelmina Kankerfonds. Nos bai kombersá ku nan, pero promé ke esei laga nos ban wak kiko ta kiko di nos tempu pa e fin di siman aki. Crisis Management Office ta presenta Pronostico di Tempo. Solo a sali awe meinta seis or y 37 y esaki ta informacion di nos tempo balido pa awe djabièrna 14 di november. National Hurricane Center ta indica cu te den momento aki no tin ningun indicacion pa desaroyo di un ola tropical riba lama Atlantico y sigur nos ta spera cu esaki keda asina. Esaki ta e proyeccion pa nos pronostico local cu hopi biaha por ta diferente ora solo sali, segun datonan compila ayer anochi pa awe djabierna. Te na momento aki ta mustra cu e prome parti di dia ta solo, despues di merdia nos lo ta entre parcial y completamente nubla. E sensacion di temperatura ta varia awe entre 30 pa 34 grado den oranan di merdia. Biento parti mainta ta moderá i por spera ráfaga di biento un poko mas duro. Despues di mèrdia pa tardi nos lo tin un tiki mas forsa di biento ku mainta. Segun pronóstiko pa awe nos no ta spera yobida. Solo ta baha awe 11 minüt pasá di seis. I esaki ta informashon te awo di nos tempu lokal pa awenochi i ta bálido te diesdosor meianochi. E sensashon di kalor ta rònt di 29 grado, bientu ta práktikamente swak i no tin indikashon pa yobida. Kermen tur aktividat den oranan di awenochi den aire liber lo bai sin molèster pa un yobida. Ta difísil pa bai tras di pronóstiko indiká pa e diasabra i e diadomingo aki, pasobra e tempu por kambia i ta keda impredisibel. Den e momento aki, djasabra 15 di novèmber, ta mustra parti mainta ku nos tin momento ku solo ta skèrpi i parsialmente skondí tras di e nubianan ku ta pasando den nos region. Despues di mèrdia nos ta mas nublá i atardi ta mas kla pa nos por tin un bunita sunset pa wak. Djasabra durante lus di dia i tampoko anochi no tin ningun indikashon pa yobida. Diadomingo 16 di novèmber te na momento di e produkshon aki ta mustra ku nos isla generalmente durante dia ta parsial nublá i tin momento mas nublá ku otro i no tin indikashon ku nos ta spera yobida durante dia. Diadomingo anochi si nos ta nota ku tin algun momento ku por pasa algun nubia ku un chèns pa un yobida parsial pero ta varia di bario. Nos ta rekomendá pa sigui tur aktualisashon di tempu via meteo.aw òf riba nan Facebook i keda bon informá si bo ta pendiente di kualker aktividat. Ku e informashon aki nos ta konkluí nos situashon di tempu bálido pa awe i e fin di siman aki. Danki pa kompartí tur bon informashon ku tur otro ku bo kier pa nan ta bon informá. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pabien cu e 20 aniversario di Magia di Pasco, cu a sa di haci e diferencia, cu e logro aki ta un refleho di hopi aña mas di exito, innovacion, pabien cu boso trayectoria y di loke ta bay bin. Di parti, Big Bazaar. Y contento di ta hunto cu boso, pa nos ta un placer un biaha mas pa nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Nos a cuminsa cu e parti di nos invitadonan. Nos a combersa cu nan riba diferente topico cu ta di interes na e momento aki pa cada organisacion, Entrevistado cu nos tin y ta pa nos un placer di yam'e bon bini den e programa, Haide Henriquez. Con ta bay Haide? Bon dia Ivantje, bon dia tur televidentenan. Si. Contento di wak bo kinan hunto cu nos awor aki den presidencia di Wilhelmina Kankerfonds. Un ocupacion cu no ta facil pa bo tuma. Nos ta corda nos amiga Lily Prins masha masha hopi me. Lily, ta tempo pa bo mesa baha e speed un tiki. I otro hende a tuma e rienda over pa nos por sigui dilanti pasobra tin hopi ko pa hasi ainda. Bo promé aña kasi òf praktikamente ku bo ta formando parti di esaki i mi lo ta interesá pa puntra bo promé ku nos bai direkto den e tópiko kiko esaki ta nifiká pa bo i kiko a pasa ku bo a tuma e desishon bo sa nos tin ku sigui dilanti un hende tin ku tuma over pa nos bai i abo a hasi esaki. Asina mes Ivantje, despues di un trayectoria di 40 aña cu Lily Prins tabata na cabes di Wilhelmina Kankerfonds, um, como board nobo, un board um, berdad um, pari uh, personanan um, no mucho jong, manera sta bisa, a mi mes, um, berdad, um, ya ta, ta riba 50, Dus, um, pero cu si e entusiasmo pa traha pa nos comunidad. Y especialmente pa hendenan cu ora ta pasando den um, ban bisa momentonan hopi dificil. Ya e palabra cancer caba, ta e palabra cu niun hende no kier scucha. Y vooral ora cu ya bo a wordo detecta, anto cu bo mester yudansa. Y pa esey Wilhelmina Kankerfonds stay pa steun tur personanan ku a tin kanser. Ora bon no ta tur hende ta fayesé di kanser. Si bo ta na tempo, esei ta tur kos, si bo ta na tempo nos ta dòkternan ta yuda bo. Dus tin hopi manera ku bo ta wòrdu yudá. P'esei nos ta eigentlik ban prevení i tambe pa nos kuida i pa nos ta na tempu ku nos dòkter. No laga te último momento, e ora bo ta bai dòkter. Manera mi ta papia ku e hende muhénan, Nos ta samina nos pechonan, nos mes tambe, nos ta wak si tin algo diferente, tin biaha tin colornan tambe straño na bo pecho, e no ta normal. Bai bo dokter di biaha y ta wordo yuda pa Bo sa, bo esey. Curpa ta asina magnifico, no? Cu e ta duna bo señalnan cu, ey, mester tin algo y no djis bisa, ay, mi tin gas of tiki dolor di cabes, pero e dolor di cabes no ta stop. Keda un siman, 2 siman, 3 siman, bo ta keda cu dolor di cabes. Na mi sigui bebe pildo, esey no ta yuda bo cu nada. Djis bai bo dokter, paso tin algo ta ocasiona esey, anto ora bo yega einan, bo ta ripara cu bo ta na tempo pa cualkier informacion. Okay. Pero hopi importante. Prome cu nos bai, nos sigui e campaña luna pasa, henter mundo y Aruba tambe, y nos den programa aki nos a bai un luna largo concientisando riba e esaki, cancer. Con a bai pa boso nan? A bai hopi bon, manera mi ta bisa, diaranson ultimo mes tawata un ultimo charla cu nos tawata tini hunto cu Fundacion ABO y tur e otro fundacionnan, Mary Joan, Prostatic Cancer tambe y Koningin Wilhelmina Kankerfonds. Nos a hiba un charla den casi tur e barionan. Nos a cuminsa pariba di brug. Nos a bai Brazil. Despues nos a bin abou, nos a pasa MFA. Despues nos a bai cada pasa siman, dus nos ta bai, dus ora nos a bai Noord, na MFA Noord, y diaranson cu pasa, nos a termina na Centro di Bario Dakota. E ta hopi interesante diaranson cu pasa, pakico, pa e momento di e tambe tawata tin Dr. Franca, kiermen hendenan cu tata tey por a hasi preguntanan directamente serca dokter. Anto, esey ta hopi bunita, kiermen hendenan mester aprovecha ora cu tin charlanan asina y cu dokter ta presente. So pi biaha bara nan ta bisa, "Oh, nos no ta haya dokter, nos no ta haya dokter." Ah wel, ata e oportunidad ey. Bo ta e ora einan cu dokter. Hasi dokter pregunta, bo kiermen cosnan por ta keda den bo cabes como pregunta, hasi dokter. Dokter tey, hopi hendenan aprovecha tambe momento einan e ta hopi bunita. Dus bai bon. E ta hopi bunita. Awo será un, awo cu nos ta habri otro. Ainda prome cu aña aki caba tin un campaña cu ta bay continua. Paso ya, e cancer no tin pordon. Cancer no ta duna, no tin tempo, no tin dia, no tin ora. No. Ora cu presenta, e ta sigui haci su trabou. Si abo no cuida y bringa contra dje back, e ta caba cu bo. Anto nos bay riba e campaña nobo, ta, kico ta e curason cu tin, cu su pulso tras di e programa nobo aki cu bo ta cuminsa cu ne. Si, Ivantje, ta asina cu cu ya ta 11 aña caba cu Wilhelmina Kankerfonds ta cu Ride for the Roses. Esey ta un actividad cu ta di deporte, laga nos bisa, pero eigenlijk e no un competencia. E ta algo pa famia. Nos ta haci cu caminata, coremento y bicicleta. Dus e aña aki nan, nos no por lag'e afo, aunke cu nos tabata hopi druk luna di october, pero toch nos kier keda mantene nos Ride for the Roses. E ta bay ta dia 30 di november awor aki nan, nos salida ta na bay ta na Alhambra, laga mi bisa prome, con pa bo ta participa, bo ta bay riba website di Koningin Wilhelmina Kankerfonds, y nan nos tin un form cu por registra. Un bes bo registra, nos ta hayele y bo por hasi transfer ori via e number di banco cu nos tin riba nan. E ora automaticamente bo ta registra. Nos tambe tin 2 dia cu nos tambe ta na Alhambra. Alhambra ta un sponsor di nos cu a habri porta pa nos bisa manera semper. So dan nos ta haci den parking lot, nan ta percura pa tur cos. Bo ta bin nan, bo por inscribi tambe na dia 5 cu dia 22. Bo ta inscribi, bo por paga tur cos y bo por ricibi e bunita t-shirt aki nan pa participa. Tanten cu tin den stock, nos tin basta, pero tanten cu tin den stock, bo por ricibi e bunita t-shirt aki nan. Dus e ta bay ta di Alhambra pa nos ta bay Noord, High Rise Hotel, Djina nos a dal e vuelta, bin back. Kiermen e ta tin manera dos parti, unda cu e mucho chikitonan, tin birada, unda cu nan por bay back, back, anto e grandinan por sigui un tiki mas leu. Nos ta. Nos ta kere ta bai ta rond di Hyatt Hotel e ora bin bek, pero no ta mucho largo, pasobra e ta mas tanto pa un divirticion y toch pa cana un tiki e ora mainte nanan. E ta hopi saludabel, e ta hopi bon cu esaki ta tuma lugar y claro e meta tras esaki ta pa yuda crea fondonan necesario cu ta sumamente importante pa bo. Si, nos ta nos inschrijving ta pa cu 25 florin y e ta encera e t-shirt aden. Dus mi ta mi ta yama pueblo di Aruba un djadumingo e ta dia shetor di mainta un rato mi ta kere no ta bai dura mas ku dos ora dus boso partisipa e ta pa un bon kousa esei nan boso tin ku wak tambe ke men tur e plaka ta bai bek den komunidat pa esnan ku tin mester di dje dus ku e malesa di kanser. Kiko e 25 florin aki ta nifiká pa boso? Ivantje, E ta nifiká hopi. Paso manera mi ta bisa, si bo ta permití mi, laga mi bisa ku, por ehèmpel, e aña aki nos a haya un bunita donashon for di Superfoods. Nos a risibí 100,000 florin for di Superfoods. P'esei hopi hende ta aserká mi, ah, boso a haya 100,000 kaba, boso ta, boso no mester mas. No, esei ta fout, no? Sí. E plaka ki nan a laga mi bisa barat, nos gastonan pa luna, aña pasá Lili ta, dos aña pasá Lili ta ta bisa 20,000, pero e sumanan a hisa. Pasobra e ta tristo, pero e malesa kanser a oumentá. Pa nos den sifra e aña ki nan mes, si mi por koi te luna di yüli, yüli, nos tin Den komparashon ku aña 24, nos tabata tin 96 hende ku a fayesé di kanser. Pa yüli ya nos ta na 64 persona. Ke men ainda falta e resto di seis luna ku nos tin ku bai konta. I nos tin hopi hende ku tin e malesa. Dus ban bisa por ehèmpel ku breast cancer nos tin, mi ta papiando di Wilhelmina Kankerfonds so. Nos tin 350 persona registrá na Wilhelmina Kankerfonds ku breast cancer. Dus asina mi por keda ke men e sifranan en bes nos bisa e luna kina el a baha, no, el a subi. Nos ta hasi e transporte ku Light Life. Señor Alex mes ta yama mi e di Aidey, mi tin tiki miedu. Mi di, si Alex, ami tambe. E di pasobra boso ta boso clientenan a subi hopi. M'a bis'é, Alex, asina mes. I ta p'esei tambe manera ku ku nos ku nos departamento di di transport nan ta kobra nos hopi tiki pero e ta un e ta un 25 florin pa pa kada pashènt. Dus esei ta pa un bai so, dus e falta pa bin bek. I e kompania kinan ta keda warda bo te ora ku bo terminá. Ke men Ivantje e e sumanan ta e kousa pakiko nos ke a rekoudá, nos mester rekoudá mas fondo. Claro, no ta esey so, tin e parti di protesisnan tambe cu bo ta traha pa yuda, pa yuda e pashentnan. Tin parti di, di, di manera Mary Joan a conta nos un poco tempo pasa, trahamento di peluca. Tin asina hopi cos cu ta bini hunto cu esaki pa bo yega. Si, e parti di Mary Joan, Cada florin ta conta hopi. Si, antes ta Wilhelmina Kankerfonds tawata haci e peluca, pero barat nos ta ta bestelle di afo kisina, pero awor Mary Joan ta haciele den cas mes. Den cas, hopi Ke men bon. Esey ta bunita. Sigur, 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 sigur. Un aplauso pa nan, sigur, sigur. Manera cu bo a cabi bisa, e ta keda alarmante, cancer ta afectando hopi, hopi hende, hopi famia ta pasa den esaki. Kico abo lo bisa un hende, bisa bo sa, mi kier contribui. Pero mi ta sinti ku mi kontribushon ta muchu chikito, anto mi tin un tiki bergwensa. No, bo sa mi no ke duna dies florin, pasobra mi no por mas. Kiko bo kontestá un hende ku kier yuda i tòg ta sinti ku bo sa e ta muchu chikito? Mi no ta kere ku e lo hasi diferensia. Mi no ta kere nada chikito, no, e ta un balor hopi grandi pasobra p'esei tambe nos ta kana ku nos busje. Kada florin ta yuda, kada florin ta yuda. Ke men, di unu, mahina bo nos tin kuantu hende biba na Aruba. Si tur hende nos haya un florin, e ta yuda nos hopi. Dus um, m'a haya casual m'a haya un señor e ta bisa mi um, e ta contribui na um, na Wilhelmina Kankerfonds na Hulanda, pero despues cu el a scucha mi charla e di pakico no duna Aruba? Anto el a bisa mi cu um, e lo bay haci su donacion na Aruba en bes di Hulanda, pasobra na Aruba e ta bay keda biba. Dus Serio? esey ta hopi bunita cu mi ta haya ke men um, No, Ivantje, e tur tur florin, kòrda nos tin busje tambe poni na na tiendanan. Di bo kurason e mester sali, nos no ta eksihí bo nada. Si bo kier duna dies plaka mes, donate, e ta yuda. Asina mes, ki ora bo mira e busje di Kankerfonds of di kualkier otro instansia ku ta pidi e donashonnan aki, si ta dies sènt bo tin, si ta bintisinko sènt, djis e satisfashon di Djis bent'é e zona den e busje ei, konta ku mañan bo no sa kiko ta bin pa bo. Anto ora bo tin mester di djente, kon bo ta bai e ora ei? Anto esei ta importansia. Esaki ta bin pa mi siguiente pregunta, ki ròl komunidat tin òf ki bos ta sinti e ròl ku un komunidat, e forsa di un komunidat tin, espesialmente no solamente riba e parti finansiero, pero e tambe e parti emoshonal i e parti spiritual ku tin rònt di henter esaki? Wèl Ivantje, mi ta bai bisa bo. Bèrdat manera bo a bisa ku ami tin apenas un aña komo e president di Wilhelmina Kankerfonds, pero mi ta sinti el e hopi. Vooral ora ku si mi a bai un entiero, nan ta kore bin seka mi gradisí mi, Anto mi ta manera keda ok. E di no señora, momentonan hopi hopi di dolor ku nos tawata tini ku nos ser kerí, boso di Wilhelmina Kankerfonds a duna nos e steun i a yuda nos ser kerí asina un bunita trato ku no tin palabra pa gradisí boso. Anto esei ta yena mi tambe di un alegria pa skucha kon famianan ta tòg ku nan ser kerí a bai, pero ku awor tratá bunita i ta ful e famia, no? Dus no ta e persona so, pero ful e famia ta sinti esei tambe. I e persona ku ta bai e kas ta papia ku tur hende tambe. Ke men e ta hopi bunita. Esei ta e satisfakshonnan ku mi ta haya bèk i ora ku Mi ta bai otro kamindanan duna charla pa e ku e protesenan tambe di e damasnan. Anto nan ta bisa, Ai, m'a haya un bunita BH e biaha aki nanan. Boso a bestel bunita BH. Anto nan ta asina proud di kon kon bunita nan a keda. Dus tin hopi partinan unda ku bo ta keda hopi satisfecho. Hendenan ku ta yama na telefon, Ai, señora, Hopi danki, mi no tawata tin transport e dia ei pa mi bai mi radiotherapie, anto Wilhelmina Kankerfonds ta yuda mi. Dus e koni ta hopi bunita. Mi ta kòrda, mi ta kòrda Lily, como sigur sigur mi ta kòrd'é den su añanan, semper el a bin, el a konta esei, semper el a bin ora ku nos kombersá kuné i ora ku ami tambe pasa den dje tambe ta yama bo i bisa bo, bo no ta bo so, no bo no ta bo so. E cosa keda hopi bunita. Pa nos conclui e conversacion aki, Haidee, invita hendenan un bia mas pa dun mee na e bunita causa aki. Sigur cu si. Dia 30 di november, dia 30 di november proximo, famia henter ta welcome. Boso bay riba e website, purba bay wak riba Facebook, unda cu nos tin nos form pa inscribi. Nos tin nos form pa inscribi, e ta 25 florin so, e ta sali shetor di mainta for di Alhambra pa Right, Right Hotelnan. Dus mi ta calcula ban di Hyatt nos ta lora, nos ta bin bek Alhambra. E ta caba na Alhambra. Na Alhambra, si bo a sinti cu bo pia to tiki cansa, nos tin meneer Candito cu su crew Kla pa masashi bo, dus unda e konopi a keda pegá, dus na Alhambra. Dus shownan, esei no tin excuse, ke men se pia ta un tiki promé ku start tambe, dus laga e masashi bo un rato, nan ta bai tei dia 30 di novèmber. Dus, i un bunita t-shirt ku boso lo risibí p'e kaminata. Haidee, hopi hopi danki pa e bunita conversacion aki y e ta bay ta great. Si, danki. Si no te, e ta sigui, pasobra e canta ta sigui. Nos ta bay den un pausa y ora nos ta back, nos tin mas. kos pa konta bo. Djis nos ta bek ku bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Pabien Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Un programa tremendo cu hopi magia, amor, calor navideño, sinta den bo hogar, ta wak un tremendo programa. Pabien Magia di Pasco. Y nos ta bek den nos mainta y aba kere cu nos den nos mainta no tin reina awe mucha awe nos tin presencia di un reina cu a logra un titulo den exterior pa Aruba representando Aruba pero mas ainda loke a sobresali ta su self confidence su self love. Y pa nos di berdad ta algo hopi grandi y bunita pa carga un bandera pero pa bin cu un titulo Aruba bek, pero mas pa mustra cu nos hende muhernan na Aruba den tur size, den tur presentacion nos ta hende muhernan bunita, inteligente y audaz, esey ta e palabra. Anto pa mi Shandra ta awe hunto cu nos, nos ta bay felicite di biaha tambe cu su titulo cu el a logra ultimo, e Curvy Queen e ta, anto e ta hunto cu nos. Shandra danki pa acompaña nos. Danki ta abo pa acerca mi pa mi bin awe mainta. Shandra, despues di bo logro den exterior cu tur hende por a cu bo sa comparti videonan con bo presentacion ta ta, na momento cu nan a corona bo, ora bo ta wak bek e emocion cu ta biba den bo, con esaki a bay e competencia? El a bay Prome como ora mi a yega Bogotá mi mi prome mi focus tabata na e resultado, mi canamento, pero despues ora mi a conecta cu e mucha muhernan esey a haci un impacto grandi. Anto loke ta hopi straño ta cu tur e mucha muhernan y un señora cu mi a conecta cu nan, cu mi a bira close cu nan, nan tur a gana. Ma e hopi straño, mi a conecta cu Corsou, Boneiro, Venezuela y tambe. No tin mas Peru. Y tambe mi ta tin un fan di TikTok. Berdad? El a acerca mi, bisa mi, mi ta follow bo pa hopi tempo, si nos por traha un video, ta nos ta traha video di TikTok, m'a keda echt shocked. Anto esei ta ta hopi, un experiencia hopi nice cu hende di afo ta follow mi di Y ta leu. like bo y ta y ta support bo. Yes, Chandra, correcto. mi ta kere bo ta representa e hende muhe curvy, pero mas ainda ora nos ta papia di self love. Chandra, bo ta representa e hende muhe audaz, esei ta e palabra. Correcto. Cu tin durf, cu doesn't matter ki size bo ta, bo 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 mester stima bo mes, bo mester stima cada inch, cada centimeter di bo curpa. Y esei bo a demostra e confident cu bo tin, e confidencia, pero mas ainda destacando e beyesa di bo cu bo ta. This is me, this is what I represent. This is who I am, Esei ta yeah. bunita. Sí, mi ta hopi contento cu mi a bay, mi no a aspecte, mi a bay cu e best personality y best attitude. Y tambe a bay cu best fashion. Wow. Pero e e personalidad cu best attitude, mi no a aspect cu tin premio p'esey. Pero esey ta loke cu mi a ofrece, esey ta ami. Mi a bisa, Shaindra, just remember who you are. Just keda bo mes. Mi a keda letterlijk mi mes y hendenan a acerca mi, nan a bisa mi, ay Shaindra, bo tin un attitude, bo tin un personalidad y esey a pone mi gana, letterlijk ta mi mes. Sí, pasobra bo a refleha esey tambe den e certamen, no? Correcto. Na momento cu nan ta bay saca e ganadornan, kita ta pasa den bo cabes? Bo ta ta expect esey lo bay pasa? Apesar bo a bay arasa cu hopi premio caba. Sowieso Mi ta ta sigur di mi mes, as in mi ku mi por gana i mi a bai ku e mente ku hey, mi kier gana, mi kier gan'é, pero alabes tambe tòg wèl para einan bo ta bai tin un tiki duda no, bo ta mane hmm por ta no, por ta si no. Pero mi ta bai ta hopi honesto, e mucha muhé ku mi a kompetí kuné pasobra nos ta dos partisipante so, e ta di Colombia i obviamente mi ta tin sierto eksperensianan mas kunele ku ku mi por a gan'é. Pero kon bai bin nos tur dos a keda un dos reina bunita y pero ya mi a bai ke titulo y mi a bin trece Aruba. Claro cu si. Si. Y e reaccion di bo di bo famia, di esnan cu support bo yuda bo, con esaki ta pasa? E tabata super leuk, mi ruman muher ta ta cu su famia, mi mama riba cama tawa ke live, mi pareha ta ta tey tambe y cu un amiga di mi madre cu ta sinta cu nos tambe awe, nan ta tey cu mi director Tyrone, so nos ta ta. Cuatro hende total cu nos a bay hunto y e gritamento, e apoyo. Loke cu mi a gusta mas ta cu mi grupo no ta grandi pero ta tin otro hendenan cu mi prome salida di di fashion show hendenan aun cuminsa grita pa mi. Ami a keda mane wow ok nan ta gusta mi hopi, nan gusta mi attitude so esei ta hopi leuk. Pero e competencia tabata fuerte riba su mes? Abo tabata sinti cu nan e tabata fuerte? No, eh. Mi ta bai ta honesto, mi bai ta honesto, no, e ta hopi fuerte, pero si toch wel m'a zorg pa ta mi mes y focus pa ami zorg pa mi haci mi parti. Esey ta ta mas importante pa mi. Y b'a logr'el. Y m'a logr'é. Ken di tur a yuda bo? Prome cu tur cos, mi famia, mi famia, mi mama, mi tata, mi ruman muhe, mi pareha un biaha mas cu ta ta actually mi motor cu ta ta cu mi binticuatro shete, unda mi ta ta yora, stress, e ta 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 esun cu ta ta calma mi, mi director souiso mi director, Tyron, Jovi, unda cu nan a zorg pa e pañanan, oh my God, Letterlijk, yama mi anochi laat, djes or di marduga, Shaindra bin pa Spaña. Mi pareha ta dushi, bo tin ku lanta pasobra bo tin ku bai pa Spaña. Anto mi ta manda, oh my God, ok ban. So nan ta trata ègt, nos mi ta tin un bon team ku a laga mi bai all out i Tyron, mi loke mi gusta di Tyron ta ku e no ta bai laga mi kon ku ta. Cada salida el a bay laga mi bay super tremendo wak mi paña aki mes aki ta mi paña di yegada. Ora bay yega mi di cu bo ey bo pak ta bunita. Si esey ta e paña cu mi a bisti pa yegada anto bra el a letterlijk bom mi cu stenchi casi tur paña el a bom cu stenchi y fashion show el a gana nos a gana best fashion show esey ta ta gewoon wow. Di berdad, ama gusta bo bo outfit awe, manera la drenta di I like it, keme e bon impresion bo a causa di momento cu bo a yega caba Shanda. Anto esey ta e parti bunita. Y e parti bunita ta cu prome cu bo a bay bo ta ta den nos mainta. Shanda bini, mi a bisele bo ta bay cu e corona, wou bo bin cune pasobra nos mester di e corona. Y bo a logr'e tambe y esey ta e parti bunita. E parti awo cu nos ta bay riba dje Shanda ta e parti menos bunita. Mi no ke enfoká hopi riba esaki, paso ami ta bisa de bagaso, sòri mi ta bai bisa esaki, mi ta usa e dicho kinan, de bagaso no se hase kaso. Pero si e ta algu ku nos tin ku stòp ku e kultura di destruí, destruí hendenan ku ta logra algu bon i positivo den bida. Anto Shandra ayera riba social media mi ta kere ku un diskushon a start. Di un persona y hasta mi ta kere ta sconde tras di un fake account, anto ta bay na trece algo hopi persoonlijk di Shandra. Mi ta bisa escogencia di bida di hende ta den man di cada ken. P'esey e yama bo bida, e no yama tur hende su bida. Anto aki mi ta bisa cu bo a wak e pueblo di Aruba masalmente, e persona mi no sa ken e ta tras di account, pero e bes el a kere cu e ta haya support di e con negativo cu el a pone di bo, el a wak cu pueblo ta sostene bo, Shandra. Sí, el a duna un comentario, pero despues di e comentario ey, loke ta pasa ta cu el a comment na mi mi Facebook prome, m'a bloke, bo sa, pasobra ami ta un hende, uf, ami ta un hende hopi trankilo, mi no ta react na bad comments, pero ya, nos a bloke, pero m'a wak cu el a sigui haciendo na otro Facebook accountnan, na mi mama su Facebook tambe, e ta un tiki un tiki mahos, anto bra, ya. Pero asina mes nos no a a worry y ya. Mi ta mi ta bon, mi ta ok. Bo sa e e parti akinan di Shandra mi ta gusta di dje. Anto einan mi kier a bai ku Shandra ta un persona asina positivo, un persona asina alegre ku e kon aki no mester pasa shonnan. El a representa Aruba dignamente, ta logra un titulo, anto pa un hende ku ta skonde tras di varios account fake, pasobra e tin varios, Ta hasi esaki i e kier pa pueblo sostené den destruí Shandra. Anto einan mi ke bai ku awe, mi ta asina proud di Shandra, Shandra laga mi asta bisa na mi tochi ku e shark un ratu. Honestamente, bisti bo corona, you are the queen. Anto e no ta curvy queen so, e ta queen di Aruba. Correcto. Anto awe mi ke bisa esaki pa tur esnan, ami ta yama nan e hatersnan, por fabor, start living, kuminsá biba shon. Ami ku Ivana lanta mainta, nos ta agradesido, nos ta habri show bisando, bisa Papa Dios danki ba lanta awe. Paki bo ta asina yalurs? Si abo ke logra algo, abo ke ta mane Shandra, do your best, bo tambe por logr'é. Of app mi. Juist! Nos tur t'ei pa yuda otro. Esaki yama empower. Empoderá otro ku loke ku bo por. Anto si e e mester pa nos empoder'é bo lo bo tin low self esteem o simplemente bo no por logra algo den bida nos ta yuda bo logra nan pero no kaba ku otro Shandra. I p'esei awe mi ta felisitá bo pa loke bo a logra. Danki, hopi danki. Shandra, pabien un biaha mas. Danki. Hopi hopi mi ta bisa atrobe ku bo sigui. Bo ta bai representá Aruba den mas kompetensia? Esei ta un question mark ainda. Bo no sa ainda? Mi no sa ainda, pero si otro aña mi por bai atrobe pa kompañá òf baha korona òf por pida hurado asta bes. Esei ta e plan, pero e plan awor ta pa ègt keda inspirá nos hóbennan i ganando e título aki ta bisa hopi ku hey, no matter what si mi tin short hair or tattoos or I'm curvy, it doesn't matter, bo no tin ku label bo mes. No matter si bo ta gusta e hende di mesun sekso ku bo Of bo tin otro religion, of bo tin un relashon, bo ta kasá, bo ta bo tin tal edat, stima bo mes. Esei pa mi ta importante, stima Dios na promé lugá. Dios ta stima tur su yunan, bo ta su yu. Bo ta kinanan, Shandra, ta pasobra Papa Dios kier bo ta kinan. Kada dia ku bo lanta ta un dia di regalo, no lubida esei. Danki Shandra pa kompañá mi. Danki na abo. Hopi, hopi kontento awe ku mi por haya Shandra. I imaginá bo, no, ku mi a invitá Shandra un par di dia promé, Pasobra sin sa ke kona negativo ke bin anto mi mes a comment riba Facebook mi a bisa shon stop ke kona aki. Na Aruba nos tur isla asina chikito anto nos mester kibra otro ba apoya otro. Nos a pasa pa nos kolega Ivan. Hey hopi nice mes mi ta corda con nos a sinta conversa cu nos a corda nos a sinta einan conversando ke espiritu ke tal a bay cune nos no ta tin niun duda Cu e lo haci un bunita papel. Masha masha pabien y bin cas cu e bunita corona aki. Nos ta bay continua cu mucho mas. Esaki ta nos mainta. Nos ta bay den cushina un rato cerca nos amigo Jeff cu ta bay prepara un dushi specialidad di ripchi, ribs special. Ban pe. Ato, nos ta bek un bia mas. Un bia mas pa bo. Ato, awe, mi ta bai traha algo dushi pa bos. Um, rib special. Rib special, tambe un ko rápido, den un rato bo ta kushiná. Ok, nos ta kohe un paki di ribs, di, di ribs, ribs nan. Nos ta habié. Wan aki, wan aki. Ta kohe asina ke nan, anto nos ta tira nan den awa kayente. Bo awa mester ti kayente kaba. Alright, wak. Den un rato. Nechi asina ke nan. Ok. Esaki nos ta pone un banda. Nos ta kohe kuchara. To nos ta lag'é kuminsá herbi. Ok. Nos ta lag'é herbi mas o menos un sinku pa dies minüt. Abo na kas tin tin e oportunidat enton. Ok. Asina mes mi ta mustra bo kon fásil e ta bin kla. Nos ta kohe tapa, nos no ta tap'é ful, nos ta tap'é asina kinan. Awor mi a purba abi, uh, en kere habri. Ok, nos ta lagi herbe un rato asina aki. Ok, awor aki nan nos ta bay wak mesa. Eh, mira koki. Mira koki, bo ta kere ta wega? Bo ta kere ta wega? Necho. Wak. Hopi hende ta mustra. No, bo tin que hacer di steam. No, bo ta mustra bo como wak. Wak oke. Wak como moli ta acá wak. Ok? Ok. Logo aki ku nos ta haci ban riba ban riba e receta. Bo ta cumpra un paki di ribs. Bo ta pone 4 awa cayente. Aki cuminsa herbe. Despues bo ta tapa pa 5 minuut. Despues bo ta pone cuchara di salo. Tira salo. Asina aki nan. Nechi asina aki nan. Ok, nos ta kaba ku e salo. Bo ta pone dos um, kuchara di uh, chopped garlic. Bo ta pone uh, mitad kuchara di, uh, di kop di soya sauce. Di soya sauce. Anto bo ta lagi sigui kushiná un biaha mas. Bo ta tira bo, bo, bo parsley, bo, bo, bo oregano, hechop i black pepper. Anto bo ta lagi kushiná un tiki mas. Anto na final, be, di, nos ta boli bin bek ariba dje atrobe. Na mi koe e. Ok. Sa tira chop garlic. Boom. Sa drei. Sa drei asina aki nan. Tira black pepper. Boom. Nechi. Alright. Ok, awor aki nan ya ta kusa hirbiendo kaba. Nos ta bai korta nos parsley fresco. Kon fácil den un rato nos ta hasi con aki. Masha fácil mes. Nos ta coge, boom, tira den dje. Orégano, orégano, orégano. Ok. Sabe, dune un toque di sabor fenomenal. Ok. Boom. Alright, nos ta boli drei. Stir'é atrobe. Nechi asina kinan. Anto, nos ta boli tap'é un rato atrobe. Ok? Pero, promé ku nos tap'é esei, nos ta tira e soya. Soya den dje asina kinan. Juist. Nos ta drei. Mm. Si boso por haya e holó, e holó ku e koke ta saka ta inkreibel. Inkreibel. Ok. Anto nos ta lag'é mane mane ta bisa tota, no? Tota un tiki. Juist. Sa tap'é. Ok. Kla e ta kaba aki. Wak oki. Epale. Wak oki. Wak oki shona. Bo ta kere ta wega? No, no ta wega. Ok. Sa pone asina aki nan. Pone nos tayo. Wak kon dushi rápido bo ta hasi un kuminda aki nan. Bo ta, ah, bo ta disidi. Ku kiko bo ta kombiné. Juist. Sabroso. Bakoki. Ruman, bakoki. Voilà. E holó ta sabroso. Wow. Pa bo no kere koe kens, no? Laga mi purbe. Caliente si. Hopi caliente. Pero dushi. Wow. Mm. Sabroso. Well, shonan, tabata un placer. Keda, keda, keda pendiente, pasobra nos tin mas, nos tin mas. Keda, keda pendiente y laga nos bisa un feliz um, dia pa boso y boom, boom, boom. Te despues. Ayo. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa acompaña nos. No lubida riba YouTube bo por wak bek cada un edicion di nos riba YouTube trankilamente den bo hogar. Si awor aki bo ta bezig, bo ta bisa mi ta scuchando so mi no por wak trankil, mi no por pone atencion, no ta nada. Bo por bay cas wak cada un di nos edicion riba YouTube di nos mainta. Abo tambe por disfruta di nan. No lubida semper bay si abo ke ta parti e show tambe sinku ocho sinku un mil. Bo ta yama, bo ta puntra pa Allison, pa Ivana of otro persona. Juffrouw Lief Andreina ta duna bo tur indikashon kon abo tambe por ta den nos mainta. Huntu ku mi awe, pa mi ta honor i plaser semper di kombersá ku Melva. Melva ta huntu ku nos. Anto awe nos tin papia riba e problemanan pasobra mi sa si bos ta kòrda ku djaranson mi ta ta tin un dòkter den kas ku nos sikiatra unda el a trese un, nan ta yam'el na Fulatera aña pasá, no? Nan a bai hasi un un tipo di research pa wak riba tereno di salud mental. Kiko ta going on? E no ta ta completo, so lamentablemente mane e dokter mi a splica no ta tur hende ta ta on board. Bou di e islanan Hulandes nan a purba haci un research pa wak unda nos ta para, un nulmeting nan yam'e. Anto el a saca afof, nos por a lesa den e rapport kinan, bo ta haya by the way riba e page tambe di Respaldo bo por wak e rapport. Hopi hende muher vooral ta pa ta sufri di e parti skizofrenia, pero ainda no ta completo shona pasobra no ta tur hende a participa. Pero awe riba e parti neurocognitivo, awe Melva ta bai un poco riba djele con awendia bo ta wak e diagnosticonan ta sali di tur caminda, no, e tin Alzheimer, no, e tin Alzheimer, e tin demencia. Pero kico ta going on Melva, nos ta bai un poco riba dje y tambe con e diagnosticonan ki ta wordo realisa. Feliz mainta! Feliz mainta Xiomara, e danki pa invita mi y tambe bo mesa awe manera ba dal e clavo riba su cabes. Ta cu awe ta dia mundial tambe di diabeticonan y tambe esey ta ma pone un tiki atencion tambe riba esey awe y cu bo permiso claro y mi ta mi ta mi ta interesa di sa kico bo ke sa, ki bo ke conta bo. Wak wak loke e raport ke saka, aunke no ta completo, pero bou di hende muhernan e skizofrenia. Esey ta kai bou di salud mental. Esey ta kai bou di e diagnosticonan cu nos ta wak resultadonan. Y mi no ke bai ainda, por ehemplo, riba e datanan cu Centro di Memoria tini, por ehemplo, si nos ta papia di demencia, Ku na Aruba el a wòrdu registrá ku un persona sinkuenta bai ariba ya ta wòrdu diagnostiká ku e malesa ki kaba. E ta un persona ku ta supos sigui traha den nos komunidat, e ta un persona ku ta supos sigui aportá. Kon e kon e diagnóstikonan aki na Aruba ta bai? Nan ta bai bon? Mester algu mas? Kon esaki ta bai mal? Bon, na promé lugá laga nos ya ba kuminsá ariba un otro tema ku a bin awe p'e. Pero na promé lugá demensia no ta un malesa. Anto esei ta e problema grandi ku bo ta haña den den e bi e akinan na Aruba met name desde des 2005, 2004 kaba e a wòrdu boga pa kambia e e e e terminologia di demensia. Si bo sa kiko ke men demensia, de-mensia ke men sin mente. Ok, anto esei meskos ku e palabra imbésil, dus imbesil pa skolnan ku tin muchanan ku trastornonan mental, Bo ta haña den nos den nos leynan, mi no sa si nan a cambi'é, tambe nan ta papia di school voor imbecielen. Esei nan tabata referí na Emma School, etcetera, no? Anto un par di aña pasá mi a keda hasi hopi, hopi un tiki manera krítika riba dje pa kambia e parti di e términonan aki ku ta ofensivo pa ku e e persona ku ta ku ta sufri i tambe pa su pa su ambiente tambe, no? Pasobra e ta hopi diskriminatorio. P'esei demensia no ta wòrdu Eigenlijk tin hende ku ainda ta un tiki terko ta keda hasié. Pero esei ta duna tempu tempu i esei mi ta mee eens kuné, tur hende mester kustumbrá promé, pero kòrda bon ya ta bai ta dies aña kaba ku e término aki no ta wòrdu usá mas den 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 e direkshon sientífiko. Ta asina ki pakiko e ta pasobra ku Bo ta haña ku bou di demensia ta, pasobra demensia ta un sorto di paraplü e ta, un paraplü unda ku i e ta e ta wòrdu konsiderá komo un síndrome. Síndrome no ta un malesa, síndrome ta un paraplü ku abou di dje tin hopi otro sorto di di malesanan. Tin malesanan ku ta kai bou di un síndrome. E síndrome ei ta yama trastornonan neurokognitivo. Ei bou ta kai e malesa, entre otro, malesa di Alzheimer, ku esei tabata e promé ku a wòrdu investigá i ku a wòrdu propagandá tambe komo tal. I tambe su símtomanan tambe a wòrdu konosí i e ta e ta kai bou di un malesa, e no ta un síndrome. I esei bo ta pa mi trese e kos mas kla posibel. Ta asina aki ku bo ta haña esta dòkternan ta bisa, ah, bo tin Alzheimer. E kosnan ora bo bai wak ta dikon esei a tuma lugá, bo ta mira ku esei no ta un, no tabata Alzheimer, pasobra diagnóstiko no ta wòrdu bon hasí. Esei mi kier a, mi kier, p'esei e nan mi kier a bai. Promé ku bo bai riba otro tema, dikon e no ta wòrdu bon hasí? Kiko mester, òf kon e mester wòrdu hasí ora, Mel? Oke, pa bin ku un dia, ku un diagnosis, pasobra diagnóstiko ta e trabou ku bo ta hasi, e tèstnan ku bo ta usa, ku ta toolsnan spesífiko, bo mester studia p'e pa bo por hasi e tèstnan ei. Bo ta haña ku e tèstnan ei ta kosnan ku bo mester pa bo hasi un, pa bo por bin na un uitspraak, na un diagnose, ya, di un persona. Oke, kiko ta? E persona ora ku e ta bai, e ta bai su dòkter di kas, ántes e tabata asina ku na dòkter di kas Dokter di kasnan tabata hasi e screening. Ta screening ta e e su e kos ku ta wòrdu hasi awendia na e e lugá di Saba. Anto bo ta haña ku e screening ei ta solamente pa bisa e dòkter, hey, akinan tin un kos ku ta fo'i sla. Nos mester bai wak mas aleu kiko e ta. Awor, si bo ta mira ku e ta algu, si bo mes, e dòkter mira ku oke, aki nan tin te maken ku depreshon, ku depreshon tambe ta un kos ku por, ku por yega na un, na lubidamentu, na problemanan kognitivo ku ta e memoria, siña, Atencion, concentracion, e funcionnan ehecutivo, dus con bo ta plania bo ambiente, con bo ta pasa bo dia, etcetera. Dus, wak, pa bo bin na un diagnosis, bo mester haci diagnostico na drechi. Locual ki ta wordo haci akinan na Aruba ultimo añanan ta solamente un screening, no ta wordo haci Un diagnostico. un diagnostico Pero na ora e na ora bo drechi. bo bo por mes dia te por bisa. Bo ta mes diagnose, Bo si. ta mes diagnostica un Mi hende ora. mi E mes. ora e no lo haya tratamento cu ta debido p'e. Corecto. Anto no esey so. Pero bo ta haña ku ora bon ariba e tereno di diagnos di diagnóstiko no ta un hende so ta traha, ta un tim ta traha einan. Ta meskos ku si bo ta bai hasi eutanasia por ehèmpel, bo ta un tim bo ta disidí esei. Ok, bo no ta bai bo so bai sinta bai hasi kos komo si fuera ta mi ta manda. I esei ta algu ku ta sosodiendo aktualmente último añanan na Aruba. Unda ku bo ta mira e diagnosi, e diagnóstiko ta wòrdu ta wòrdu bisá ku e screening ku ántes e dòkternan di kas tabata hasi, esei ta diagnóstiko, esei ta esei ta un diagnóstiko neuropsicolo neuropsi eigenlijk ta un team di neurosiensia ta hasi esei. Bo por hasiel huntu ku un neurólogo, bo mester, un neurólogo mester ta den, e bo ta hasiel huntu ku un neuropsicólogo, bo ta hasiel, bo ta tambe sa tin biaha ku bo ta haña tambe tin hendenan ta bin di psikiatria ku tambe ta hasiel, ku pero ta den un team e ta wòrdu I hasi. esei no tin na Aruba? E team ta ya. No, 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 nos tin tur eksperto, no esei mi kier a bisa, pero ku nan ta traha huntu Esei ta e. pa hasi diagnóstiko, it's not in place. I Ke bo ta. nos no, e realidat ta ku nos no tin esei in I place. kiko bo ta haña ku hendenan ta bin seka nos? Ultimo añanan nos ta haña nos mes ku e problema basta grandi ku hendenan ta bin, nan ta bisa, dòkter bisa mi mi tin Alzheimer. Mi ta bisa, bon, bo por duna mi e e e e papel unda el a skibiere? No, e papel e diagnosis no ta wòrdu duná. No t'ei. No t'ei. Pero esei mi kier Pasobra a ku e puntra no no ta Melva. wòrdu hasí. Wak, den, mi ta buela bai paisnan den eksterior, manera Melva ta bisa no ta algo ku ku ta inusual loke e ta bisando, pasobra asina ki e ta supos di ta. Eso. Awo, mi sa tambe ku te asta nan ta bai na scan hasi test pa wak e celebro, nan ta bai wak locual cu ta e libido, nan ta bai wak tur e funcion di e celebro prome cu nan completa e diagnostico. Which one no ta pasa na Aruba. Y esey ta e parti cu como neuropsicologo ami semper tabata haci e parti ey tempo cu tabata tin e team multidisciplinario cu pa haci eseynan. Pero e team eynan e ta e ta way out, e no t'ey. E no t'ey completo. Terwijl bo ta mira si cu MRI, CT scan, depende di e persona, si acaso ke tin un pacemaker, bo no ta bay haci un MRI di tal forma como bo ta haci el normal, esey ta peligroso. Bo ta haci un CT scan e ora. Pero semper bo mester tin e informacion di e celebro di e persona. Anto no pasobra cu e persona tin un parti seco den su celebro cu e tin Alzheimer. Y esey ta hopi biaha bo ta mira cu esey ta worde usa como, ah, e ta lubida, ah, m'a mira ariba cosa cu riba e scan cu e ta e tin su ventriculosnan ta ta habri, ta seco, etcetera. Anto Pues mi ta kere ku ta Alzheimer e tin. Terwijl ku tin hopi mas. Anto esei ta lokual ku ya nos ta hayando e pregunta kaba, kon por ta e ora ku na Aruba e estadistikanan i nos ta wak kasonan di Alzheimer ta bai sky high, e kasonan registrá. Ta paso atrobe, Melva ta trata splik'é. Ku tur e screening, no diagnóstiko, e screening di biaha nan ta nan ta konkluí bo tin Alzheimer. Sí. Loke nos ta trata di splika bo ora aki, pakiko e kasonan ta hopi haltu, pasobra realmente shonnan kisas mayoria di nan no ta Alzheimer. Korekto. Pasobra no tin un diagnóstiko. Korekto. Tin un simpel screening shonnan. Sí. Anto esaki ta algo un di e kosnan den medisina, den e tereno di salud, y vooral salud mental, ku no ta na su lugar na Aruba. Mi no a bai ainda me e salud en general na Aruba, pasobra tin algo shonnan ta pasando alarmante fo, pero mi ta bai den e proximo siman aki wak kon nos por papia, por ehempel ku Jaybird, Pasobra e ta alarmante pa wak kuantu hende ta wòrdu misdiagnostika. Awor mi a kohe un parti chikitu. Nos ta papiando di e problema di salud mental, pero ainda mi bai riba e parti general. Melva, pa nos bai rapidamente riba e puntonan ku bo prepará awe pa mi laga bo bai sin ku bo bin riba e No, pero nos por kaba esaki, mi ke mende esaki tambe ta hopi importante. Awel, ban kab'é anto dia dia 26 bo ta bin bèk, mi mester di bo, mester di bo Melva. Pasobra wak, e parti wak, nos ta yega tòg mas ku nos ta nos ta yega un tiki riba dje, wak. E screening ami no ta Mi no ta mee eens, pero atrobe ken ta mi pa mi disidí esei, ku e screening a wòrdu kitá for di dòkternan di kas. Ya. Pero pakiko? Pa spar plaka? Laga nos lag'é te ei. E pakiko. Oké? Pasobra ku bo ta mira ku e e parti di screening ta hopi importante. Nos a yega hasiel den tempunan atras, nos a yega hasi un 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 weekend, meskos ku nan ta hasi ku e suku, ku nos a yega hasi e mesun lista ei ku nan ta duna duna bo na e sentro di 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 na Saba, ku bo ta mira ku e e e e e lista ei ta un lista ku abo tambe bo oyentenan ei fo nan por Nan por bahele for di internet. Ya? En tin nada ey. Bo ta come? E ta djis un question and answer. Eso. Anto a base di esey bo ta diagnostica, por ehemplo, bo tin Alzheimer su mal. No, y conhuntamente tin biaha nan ta haci tambe un MRI, anto nan ta mira cos y eynan ta e problema grandi cu no ta pasobra cu un hende ta bieu of di edad halto cu e tin e cu bo mira algun punto ariba e ariba e MRI of ariba e scan cu e tin algo. Pasobra tin hopi hende, wak, mi mama mes el a muri cu 101 aña, ma mira su scannan, su scannan tambe tabata cu ami ta bisa hey, ok, mi ta comprende cu tin hende cu lo por pensa, pero mi mama a muri bon bon bij, e mes a regla su mes un asunto di su entiero, e mes a regla su paña kiko ke bisti y el a bisa mi, mi yu, awor si ta ora pa mi bay. 101 ta suficiente. Dios ta yama mi. Y el a bay drumi den dos, den tres luna y tempo el a bay. Pero e ora, ban pone asina, paso mi ta wak, mi ta kere Melva tin cu bin dia 26 bek. Mi no ta cla cu ne, el a prepara for un otro co, pero ami kier a bay esey pasobra mi ta hay alarmante cu cu nos tin asina un caso halto na Aruba di Alzheimer. So mi me a bisa, what's going on? Mester tin algo e ora, ta kico nos ta come, nos ta bebe, con e coki ta bay? Anto einan awor nos ta isa e origen di problema. Ku un simpel screening bo no por determina esaki. Por ta e persona ta ta tin helemaal iets anders ku no ta Alzheimer. Anto si e ta wòrdu tratá pa algu ku e no tin, en bes di bo yuda un hende, bo ta hasié pió. I tambe bo ta duna nan remedi tambe riba dje. Pero esei, bo ta hasié pió. Pone nan kai, pone nan bira mas bruá. Pero e ora nos tin ku bin bèk, ban konkluí e parti akinan, Melva. Nos tin ku bin bèk Ku tur e hendenan on board pa traha huntu pa e ora bo tin un diagnóstiko i no djis atrobe un screening. Si manera den pode ser den pasado lo nos a papia over di dje tabata ku tin hende ku nan a sufri di hipotiroide. Un persona ku nos ku semper mi ta papia over di dje den den mi lekturanan ta e señora aki ku a keda tres aña bou di kuratela ya. Pa motibu ku nan di ke ta tin Alzheimer. Di un dia pa otro nan a kita su rijbewijs, e señora su banko. E tabata manera un kos sinta den huki. Ay Dios. E e meneer a bin un lektura di mi, anto el a bisa mi, ora el a kaba el a bisa mi, bo sa kiko mi no ta kere ku mi, si mi skucha bo bon, mi señora no tin Alzheimer anto. Mi di, Bo sa mi konosé bo señora, dus lag'é li bin seka mi. E señora a bin i nos a hasi tèst e tempu ei, ma a hasi tambe pa mi ta sigur, mi a pone un second opinion ariba dje tambe. I mi a bisa, nos tur dos a bisa, no, e señora kinan no tin Alzheimer. E señora aki tin otro kos, pero pa esei nos mester mand'é pa un internista. I ayanan e internista a mand'el Colombia. I na Colombia m'a wòrdu yamá dor di e psicólogo, neuropsicólogo di Colombia. I mi konhuntamente kuné nos a kombersá over di e rapòrt ku ami a traha. I ora e tambe a hasi un un second check i el a bisa mi bo tin tur rason. E señora kinan ta. Hipotiroide e tin. Kòrda tres aña bou di kuratela. Wow. Bo sa ku bo ta stroba un hende di hiba su bida normal i asta einan bo ta hasié mas malu. Einan bo ta hasié pió. I kòrda bo. Einan abo e ora ta lanta un otro enfermedat ke no tin. Pasobra e ta kuminsá kai den depreshon. Bo ta sinti ku bo ta un vegetal, bo no ta sirbi mas. Anto e mes diagnóstikonan ki ta peligroso. I o, wak, no ta tur ora ta sosodé. Wak, ami ta bisa tambe, mi ta kere ku Aruba nos tin bon hendenan ku por hasi e trabou, pero ku no ta hasié, laga nos pone asina. Oke? Pero tin hende tambe ku, bo sa, nan ta hasiel naar eer en geweten. I e hendenan aki ta bin serka nos tambe bin puntra, ey tende bo sa kiko tal y tal kos, m'a ripará ku derepente di un dia di dos luna pasá mi mayor a kuminsá a kuminsá lubidá ta papia bruhá. Ora mi tende algu asina mi ta bisa hey akinan hay gato encerado. Pasobra bo e kos akinan bo no ta desaroyá, un trastorno neurokognitivo, bo no ta desaroy'é di un dia pa otro. Pa otro no. I ora bo bai saka afó, den e kaso aki e persona su kasá a fayesé. Kasá ku el a tabata kasá kuné ya ta sinkuenta, sinkuenta i piko aña. Oke? Anto Ora papiando kuné asina kinan bo ta ripará ku e señora ki a kai den un depreshon i e tabata ya ta seis luna o shete luna e tabata kaba den e depreshon. Ya bo ta papiando kinan di algu ku ta birando króniko i ku a kuminsá afektá su sistema neurokognitivo. Oke, anto einan nos ta bisa oke laga nos wak kiko ta pasando. I e señora aki. El a bai Hulanda, aya nan, nan a, el, nan a trat'ele. I e señora ta kanando rònt awor aki nan. Manera nada. Manera nada. Melva, mi tin ku invitá bo bèk dia 26 pasobra lamentablemente tempu a yega, pero shownan e ta hopi Increibel. Nan usa e palabra aki. Cu na Aruba, den epoca aki, ainda nos den sector medico en bes di bay dilanti cho no, nos ta bayendo atras. Pasobra e conan aki no ta coy hari actually, ta coy yora. Pasobra e conan aki ta daña bida di hende ora tin un misdiagnostic. Y ami ta bay bisa bo, cu tin hopi hende, awendia tur hende ta bisa, ey pero con no ta bay Colombia? Hasi bo mes e pregunta ei, si den bo propio kas bo ta wòrdu misdiagnostiká, unda otro bo tin ku bai? Bo tin ku sali di bo pais, bai buska un otro opinion i bai wak pa bo salud. Pasobra e konan aki ta daña bida di hende. Aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas papia. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Tele Aruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta keto bay, esaki ta Nos Mainta. Contento di ta hunto cu boso pa asina aki nos presenta bo cu diferente topico. Y un di nan cu nos ke comparti cu bo ta nos bestianan. Ban pa e. Welcome na un otro edicion di Nos Bestia na Nos Meinta. Di mes esaki ta pa duna boso informacion over di e cuido, cuido medico, cuido general di bo mascota keri. Awe nos ta bay papia over di problemanan di di orea. Nos sa cu nos mascotanan, especialmente esunnan cu orea largo, manera Cocker Spaniel of tin bia hasta nos mascotanan crioyo di Aruba, cu tin orea un tiki largo por haya problema di orea, di infeccion di orea. Esaki hopi bia ta cuminsa algo hopi inocente. Gewoon cu e tin stof, sushi, oorsmeer den e orea, cu eigenlijk mescos cu nos ta haci nos cuido personal, tambe regularmente nos mester zorg pa haci limpieza di e orea di nos mascotanan. Esaki ta conta pa cachó, pero sigur e ta conta pa pushi tambe. Pasobra ora e oorsmeer keda den e orea y pa un motibo of otro e no por sali bon fe di e orea, Por ehèmpel, dor ku e orea ta hopi largu, anto e ta wòrdu, e ta tapa e uitgang di e orea. Esei ta hasi ku e sushi ta keda pegá den e kanal di e orea, anto einanan e oorsmeer ta, bo bisa un un voedingsbodem, manera un bufèt di kuminda pa diferente organismo. I un di e organismonan ku mi ke papia over di dje awe ta un organismo ku nos ta yama un mijt, ya, e ta eigentlik un tipo di sarna, un sarna den orea. E yama Helicella y esaki ta algo cu especialmente ta kom voor cerca pushi. Dus mas hopi biaha nos ta wak cu pushi por haña e problema aki, pero cachó tambe por hañele. Anto e ta causa masha hopi grawatamento mes. Esaki ta paso e oormijt cu ta un parasito. E ta kana den e kanal di e orea kaminda e ta kome e oorsmeer, anto enanan e ta pone webo, e ta reprodusí, dus promé ku bo sa bo por tin henter un infekshon di e oormijt den orea di espesialmente pushi. Anto esaki no ta algu ku bo por e resolushoná mas djis dor di hasi un limpiesa. E limpiesa ku bo por hasi regularmente, mi lo rekomendá kisas kada dos siman, E ta dependé tambe kuantu oorsmeer bo maskota ta produsí. Meskos serka hende esei ta algu hopi individual, e ta varia di kada individu. Dus p'esei ta importante pa bo chèk e orea di bo maskota regularmente i en kaso ku e ta sushi pa bo hasié limpi. E limpiesa por wòrdu hasí simplemente ku produktonan speshal pa bai den e orea. I bo no mester hinka yen produkto den e orea. Tin bia ta djis ku un Q-tips ku un tiki baby oil òf un gasa riba bo dede bo por pasa den e kanal di e orea anto hasiel e limpi. E diferensia entre e kanal di orea di nos maskotanan, kachó ku pushi, i nos, nos tin un diferensia hopi grandi. Nos kanal di orea ta hopi kòrtiku. Anto esei ta e motibu ku dòkter ta bisa nos ku nos hende no tin mag di eigenlijk hinka Q-tips òf kosnan den orea pasobra e ora bo ta primi e sushi mas aden i asta den kasonan kasonan mas fastioso bo por hasi daño na bo trommelvlies. Den kaso di nos maskotanan esei no ta asina pasobra e maskota tin un gehoorgang hopi mas largu i e ta den vorm di un L. Promé e ta bai abou, despues e ta hasi den un hoek kasi manera un L, e ta bai den direkshon di e schedel. Anto esaki ta hasi ku ta kasi imposibel pa bo por hasi daño na e trommelvlies òf kousa daño na e gehoorgang. nomber di Seita y e team di Mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta back pa continua cu mucho mas conversacionnan hopi interesante, un tras di otro, cada un di diferente tema. Y awor aki ta turno pa nos bay conversa cu meneer Gisbert Boekhout, kende ta actual director di Natuur of Directie Natuur en Milieu, un departamento hopi hopi importante pa cuido di loke ta nos naturalesa. Paki nos ta conversa cune? Pasobra ya caba mayan cu djoske na The Hub ta bay tin un e ultimo episodio cu ta e di djesdos episodio di un programa cu ora cu mi a cuminsa tende di dje ta hopi interesante, especialmente Presentá pa hóbennan. E programa aki ta un vodcast, e ta Kadushi ta zona ku Derek, un hóben ku a sorprendé tur hende ku e talento ku e tin i pakiko a eskohe e hóben, nos ta bai kombersá awor aki ku Gisbert. Gisbert bon dia, bon bini den e programa. Bo sa tin biaha ora nos ta hasi un trabou profeshonalmente, si nos ke presentá esaki na públiko, no ta tur hende ta komprendé e idioma ku nos ta papia i nos tin ku bai na un idioma di pueblo, un idioma ku spesialmente nos hóbennan tambe ta komprendé i esaki ta loke bo sa hinka den otro i present'é den bos di e kabayero aki, Derek, kende ku por sierto a wak pida potrètnan di su presentashon, e tin e sharm. E tin e charm con e ta presenta y esaki a resulta hopi bon pa boso. Bon dia, danki pa e oportunidad. Si, ta berdad trahando 30 aña caba den e mundo aki di naturalesa y medio ambiente y purba di protege, Cada bes nos nos ta bin cu algo, algo diferente pasobra bo kier yega na e e hendenan, e ciudadanonan, e e hobennan y ta eigenlijk ta dos aña pasa nos a nos a pensa ban hacié cu hoben mes, pa nos mes no ta na palabra pero laga e hoben papia y asina nos a yega na Direct y Direct En berdad el a sorprende nos positivamente. E ya nos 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 a papia kuné ku su mayornan tambe ke kon e mes ta ta wak naturalesa, kiko e ta hasi i des di di su mes e preguntanan ta hasi e ta outentiko, e ta prepará su mes, e ta e ta hasi preguntanan ku E tin interes den dje, pero su e hobennan den di su edat, di su klas tambe ta interesá den dje. I e p'esei pa nos e ta asina importante ku hobennan ta na palabra, nan nan ta nan ta trese nan issuesnan ku ta pa naturalesa, pasobra nos kier pa aki dies aña, binti, trinta aña, ainda nos por disfruta di un dushi Aruba, un bunita Aruba, un Aruba ku ta saludabel òf ku nos por kome sierto kosnan ku nos ta haya den nos naturalesa, den lama i tera. Pero pa bo haya esei, bo mester proteh'é, bo mester kuid'é, bo mester hasi kosnan ku koutela. Bo por hasi hisa benta hasi kosnan asina en despues bo bisa ah esei a bai pèrdí, bo no por tres'é bèk. Dus tin sierto kosnan i e hóben. En Direct a hacié tremendamente bon. Por cierto, e ta un un programa cu ta pasa cerca nos aki na na Telearuba pa asina aki yega mas cerca di e pueblo y ta cosnan pa admira cu loke bos ta haci. Ya bos ta yegando na e parti final cu ta diesdos, si mi conte bon ta bisa un pa cada luna. Por cierto, y ta y ta bale la pena pa nos continua cu esaki den e siguiente aña. Mi ta spera tin e presupuestonan pa esaki. Pa pa mantené e e tipo di programanan aki ku sigur ta yega tur kaminda. E tópiko mañan ku djes ke na De Hop esaki lo tuma lugá for di djesdos or di merdia pa un or i mei. Entrada ta kompletamente grátis. Kaminda e pueblo i hóbennan tambe ta keda invitá pa t'ei presente un rato pa bin. Nos por wak riba nos pantaya na e momento aki e informashon aki. Nos ta bin papia di kon nos por kuida nos naturalesa i medio ambiente pa un mihó futuro, loke nos ta papiando di dje na e momento aki. Mi ke bai direkto riba esaki, kiko a inspirá bosnan despues di a konta e storia di esaki, ku nos mester di nos hóbennan pa sigui presentá esaki? Esaki ta un inspirashon ku a yega dilanti. Kon bin esaki a bin? Ya, ya, nos ta hasi diferente proyekto òf diferente konseho ku nos nos ta nos ta traha riba nan i Mayoria bia nos ta focus riba e hendenan ku ta trahadó, e hendenan ku nos ta reuní ku nan ta da ora di trabou i ku hendenan ku ta ku ta traha. Pero e hóbennan tambe ta ei i nan ta bin nan nan ta nan ta drenta den via via skol despues si nan ta sigui ku un edukashon òf si nan ta bai kumsa ku un trabou, nan ta nan ta drenta den den e merkado, nan ta drenta den nos komunidat, pero eigentlik nan ta parti di nos komunidat kaba. I ora nos a, por ehèmpel, ora nos a entrevistá Dairik mes, e e ta un hóben ku ta ku ta bai skol, ku ta hasi su deporte, ku ta rekreá den naturalesa, kana den mondi pero tambe bai den lamá. Dus e hóbennan nan ta aktivo, pero solamente nos no ta skucha nan asina hopi. En esei tabata eigentlik e nos inspirashon pa nos envolví e hóbennan mas ainda i ya, pa nos era resultá eigentlik nos kier pa e E siguiente esun diesdos ku nos ta haya mas input di hóbennan kiko nan ta pensa, kiko nan ta nan ta dispuesto pa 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 bai den futuro kuné, ki kustumbernan ta bisa esakinan mi ta preferá di laga nan atras. Dus eigentlik pa nos evaluá meskos ku ta den e setting di aña nobo, setting di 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 Kiko nos ke hiba den e aña nobo pa nos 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 sigui biba bon, sigui ku naturalesa? En es eigenlijk es e pregunta ei nos kier pa pa nos hasi na e hobennan, kiko e mayornan of e e hendenan grandinan a laga atras ku ta den bon kondishon, pero kiko nos por hasi mas mihó? Tin sierto kosnan ku nos a pone un punt patras di rafinaderia, kiko ta next? Kiko hóbennan ta pensa ku ta e e siguiente paso? Bo sa, ora bo ta papiando ku e tema aki, espesial hóben, mi ta skuch'é di mi di mi yu muhé ku nos ta kombersá, anto e ta rabia ora ku ta mira ku nan a rosa atrobe. Atrobe a rosa pa bolbe bin otro edifisio, ta bolbe bin, asina ki e ta sigui. Anto e ta puntra Papi, ki dia nos ta stop? Ki dia nos ta stop i duna naturalesa un chance? Mi ta papiando awor ku direktor di esaki, den ku ta wak tur esakinan tambe. Kon boso maneho ta pa ku e tipo di e trabounan ku ta tumando lugar? Konstrukshonnan ta sigui bin, ban rosa atrobe. Kon kon boso ta purba di kontrolá esaki? Ya, eigenlijk Nos nos ta wak ku e mesun wowo pero solamente nos eksperensia ta un tiki 30 aña di eksperensia òf ku edukashon tambe. Loke e hóbennan ta wak nos tambe ta wak en e òf loke hende grandi ta wak hóbennan tambe ta wak pero e e tin diferen tin un diferensia ku e e Kiko ta pasa den bo mente? Kon kreativo bo ta bai om ku esei? Òf si bo a sigui un studio, tin sierto manera ku bo por organisá e informashon pa bo yega na un solushon ku tin ménos impakto. Tin sierto kosnan ku. Dor di rosamento, esei ta un custumber bieu. Nos kier bai na un futuro nobo, dus e ora nos mester trans, ja, transpasa, dus pasa den cierto stapnan, pasobra bo no por bai di un stap pa otro, of bo ta haya hopi contratiempo, pero pa e bai Poko poko, pero tòg den e direkshon na unda naturalesa ta inkluí. Nos a traha huntu ku e Universiteit di Wageningen, tin un vishon ku ta inkluí naturalesa pa binti 30, 20 50. Dus nos ta pensa bai dilanti, pero nos kier pa e hóbennan tambe ta parti di dje. I loke bo yu muhé ta wak ta algu ku tambe nos ta nos ta purba di di kambia e sistema bieu. No tin no di rosa tur kos, pasobra bo no ta bai desaroyá tur kos. Tur edifisio, hardin, tin un hardin, un kas tin un hardin, un hotel tin un hardin, un kantor tin un hardin i e hardin tin un funshon. I si bo asfalt'é ful, e ora e bisiñanan ta bai ta, si awa yobe na un kantidat, nan ta bai tin problema ku awa. Òf e asfalt ta bira asina kalor ku e bo mesun bisindario na unda bo ta biba ta bira hopi mas kalor ku na unda tin naturalesa. Dus tin naturalesa ta yuda den loke nos nos welbeing, loke nos mes kier eigenlijk. Exacto. Ban bek un rato riba e programa mes. No, mi ta mi ta magina cu no tabata asina facil tampoco pa escoge e temanan cu bo ta bay presenta. Con esaki a cristalisa? Ja. Pasobra nos tin un ciclo pa pa plania y Buska budget, dus esei ta nos no sa kiko nos kier pero e budget bo mester tine y si bo no ora bo no haye bo tin bisa un aña mas tempo pa pens'e. Dus nos a usa e e tempo ei ku loke tambe nos a bisa nos sa ku nos kier yega na un kaminda ku nos ta inklui naturalesa mas pero nos kier laga e kosnan bieu. Kon nos ta hasié y dor di ya inclui e e no solamente e hendenan cu ta traha pero inclui hoben bo ta haya un otro input. Loke loke nos tambe a kier a laga atras ta pa nos focus solamente riba problema pasobra nos no ke bay tin un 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 vodcast na unda nos ta menciona e problemanan. Nos ke pa set un ambiente, un un sfeer na unda nos ke construi hunto, nos sera un comunidad hunto cu ta mas miho pa nos tur. En e e combersacion ey, ya, e manera Derek ta hacié, e preguntanan cu ta haci, nan ta, nan bisa uplifting. E e ta yuda e e hendenan Tur ta hende grandi pa. Mi por magina e dialogo cu tin entre un hoben y e adultonan manera cu nos ta haciendo na e momento aki. Bo so visualisa esaki pa asina ki kita e accionnan cu tin cu bin awor, no solamente e concientisacion, pero si nos ta concientisa pero no tin accion e ta keda mes leu atrobe. Con bo sa ta mirando esaki awor aki? Ya, tin diferente cos cu hende. Hende por hasi di nan mes, hende por hasi den un den un skol òf den un kompania òf nos por hasi komo un nashon. So tin sierto konan ni un kompania su so no por hasié pero bo mester hasié huntu òf ku otro paisnan. I pa otro paisnan nos tin tratadonan. Mundialmente nos ta bezig ta trahando riba un tratado spesifiko pa plèstik. Kon nos ta anda ku plastic mundialmente. Pasobra si nos hasi algu aki na Aruba, ainda nos ta haya na e Noordkust plastic ta drenta. Pero kon bo ta percura pa esei bira menos? Mester palabrashon ku hendenan ku tin barco of kon nan ta anda of e paisnan ku tin riu na unda kosnan ta kai den riu. Dus tin sierto kos. Dus e kada nivel of kada tin diferente grupo. I pa hobennan nos tin. Nos nos tin yamadanan, calls, nan bisa, nos tin yamadanan pa nan yuda nos genera data di naturalesa y un di nan tambe ta ta andando awoki. Nos kier mas informacion over di con gordo, con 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 grandi un palo di mata ta y si na un meter y mei midi e palo, Saka un potret, mand'é pa nos i anos ta hasi e science kuné. Dus e ora ta bira citizen science, nos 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 ta hasi nos kalkulashonnan i e matanan ku no ta protegé ainda, nos por duna nan un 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 status di protekshon pasobra, por ehèmpel, nan ta asina grandi ku nan ta bira monumental. Dus esei ta algu ku nos ta bezig kuné, pero nos tin diferente kos ku nos ta hasi yamada na hóbennan pa nan partisipá, pero pa adulto òf pa kompania tambe. Sí, bo sa, loke ta mira ora bo wak programanan internashonal riba e mesun tema aki ku ta hopi importante, bo ta ripará ku tin ku bin un edifisio, nan tin makinaria ku ta koe e mata bunita aki ku ta bayendo den ekstinshon, nan ta sak'é ku su rais i nan ta bai plant'é otro kaminda, òf nan ta plant'é einan mes ku ta ku no ta stroba. Men, esei boso ta konan ku boso ta premirá pa pasa. En bes di yega rosé, no, nos ta nos kape pasobra nos mester. I despues sufri e konsekuensia. No, loke e manera ku nos ta traha kuné, nos ta nos ta sèt e fundeshi promé pa hendenan hasi esaki. Nos a skibi un dokumento, pasobra nos ta un departamento di, nos a skibi, nos a traha maneho i nos a traha un maneho ku nos ta yama build with nature. Dus bo ta konstruí, bo ke traha un kas, un kantor, un kaminda, un hotel, un edifisio, trahe ku e bista total na unda naturalesa ta inkluí nos mes. Dus si dip ta puntra nos, nos ta bai na e sitio, nos ta wak na unda kua matanan ta ta riba e tereno, si tin un rooi, si tin baranka, si tin un dam òf si tin spelonk i nos ta pone riba mata i mapa i nos ta konsehá riba dje. Kua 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 grupo di e matanan ta preferibel pa nan laga nan keda òf e roi pa laga e roi den e kondishon ku e ta i konstruí na banda di dje tal tal. Dus nos ta duna konseho den e liña ku naturalesa tin un funshon, un servisio i e por yuda e kompania òf e hendenan mes. Fantástiko. Gisbert, mi ta contento di haña un chance di conversa cu bo y mi ta kere cu ta na su lugar pa nos mantene e contacto aki pa nos den proximo biaha nos por sigui papia cu bo riba e temanan aki cu ta asina importante. Hopi danki pa bo contribucion na esaki, danki pa duna nos hobennan e oportunidad y bo ta keda cordialmente invita mayan cu Dios ke pa Diosesor di Merdia na The Hub, esaki ta den caya principal di San Nicolas. Hal un lugá masha bunita mes pa bo bai i eksperensiá e kombersashon di nos hóbennan ku nos profeshonalnan i tresiendo mas konsientisashon i akshonnan pa asina ki nos por kuida mas di nos naturalesa. Bo ta keda kordialmente invitá. I p'esaki nos ta bai di biaha riba nos segmento spesial Nos Matanan. Bon dia televidentenan, bendicion na un y tur. Mi nomber ta Rakim Samuel, specialista riba agroforestria aki na Aruba. Y bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Si bosnan por a volg mi edicionnan, mi tawata papia hopi di cadushi den e ultimo simannan. Awe mi kier sigui papia un poco mas di dje. Unda cu mane boso por wak mi ta para dilanti un cadushi, un cadushi Surinam mane nos ta bisa. Y ya, loke mi kier a papia eigenlijk di e cadushi aki of kico mi kier a demostra cu esaki ta cu e cadushi aki hopi hopi di nos grandinan antes nan tabata us'e como trankera na nan cunucu of na nan tereno. Y eigenlijk no djis cu e cadushi Surinam pero tambe cu e cadushi comun aki na Aruba. I loke mi ta haña great di esei ta ku no e ta djis demostrá parti di nos kultura komo agrikultornan òf komo rubiano, e ta hasiendo e tipo di akto ei eigenlijk nos ta apoyando òf stimulando e biodiversidat na Aruba unda ku mas si si nos por bai bèk na tur e kunukunan di ántes ku tabata tin nan trankera i wak kon eigenlijk grandi e kadushinan a bira i kuantu Kuminda esaki ta duna na nos fauna, na nos mes tambe eigenlijk. Dus esei ta eigenlijk algo hopi great mi ta haña di e e trankeranan, unda ku mas kadushi nos tin rònt di e isla eigenlijk ta mas resiliente nos mes ta bira i tambe nos ta stimulando e flora i e fauna, espesífikamente e fauna. Pasobra manera mi a menshoná promé E lakadishi ta kome di dje chuchubi, e trupial, etc. A nos mes. Dus na si nos por kuminsá bai bèk na nos maneranan, inkonsientemente nos tabata yudando e naturalesa hopi i lo ta great si den futuro segun ku nos tin nos mesun tereno pa nos por kuminsá planta e matanan aki ku juist Aruba mester pa nos por sostené nos mes. I papiando di sostenibilidat, Un kos mi mi a lubidá di menshoná den e edishon di siman pasá ta ku mas ku klaro e kadushi nos por kome di dje, nos por bisa ku nos por kome e dader, nos por kome e kadushi mes, nos por saka awa di e kadushi pa bebe, pero un kos ku nan a yega konta mi algun aña atras ta ku e kadushi nan tabata us'el pa verzuiver awa. Dus awanan ku ta sushi nan tabata kue pida kadushinan, nan tabata kòrta esaki anto lag'el e para den e awa Anto esaki tabata hasi e awa limpi ku enkele ku nan por a bebe di dje. Dus ban bisa ku mayan kake ku pasa ku nos no tin akseso na awa limpi, esaki ta un manera ku antes nos tabata verzuiver nos awa. Unda ku bo ta djis kohe un pida kadushi, bo ta kòrt'ele, bo ta pon'e den e awa, lag'ele para, anto e kadushi ta chupa tur e sushi anto hasi e awa enkele limpi bek pa nos. Pero tambe bo por bebe directamente di e kadushi, por ta na e kadushi Surinam, pero e kadushi comun of e breba, pero djis ya e lo smak un poco marga, lo mi mester ta honesto, pero esaki ta maneranan cu nos por cuminsa no djis sostene nos mes, pero tambe ta un pueblo resiliente den den un un lugar seco asina aki. Y como berdad nos tur sa kico ta bay pasa den futuro, Ta hopi importante pa nos cuminsa enfoca nos mes riba oke kico si ta crece na Aruba pa asina cu nos por haci nos mes un pueblo enkele hopi fuerte. Dus mi ta spera cu e poco informacion aki cu mi ta dunando boso, boso por tuma di balor anto echt cuminsa traha pa nos, no djis nos mes pero pa nos tera tambe, pa e futuro generacionnan. Dus cu esaki mi ta laga boso te otro bia. Pabien Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Un programa tremendo cu hopi magia, amor, calor navideño. Sinta den bo hogar ta wak un tremendo programa. Pabien Magia di Pasco. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Televidente ta gosá di moto kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginan di social media. Importante pa nos. pa gradici. Y un aña nobo di speransa, di nos pa boso. Cu salud, cu union. Nos ta desea bo paz y armonia den bo cas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba. Nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta y nos tin cosnan bunita. Ey, tremendo conversacion awe. Hopi topiconan interesante cu mester di nan atencion. Claro Danki que si. Xiomara pa No, esaki. nos ta haci nos best, nos cu Sí. Ivan, danki bo tambe y na tur nos coleganan, na Elly, na full nos crew di Mainta. Nos no sa bisa boso danki, pero nos ta stima boso, sa? Con palabra nos ta stima cada un di nos coleganan. Pero prome cu mi bay, mi kier recorda tur hende cu djaluna nos Mainta ta bay tin un edicion special. Esaki ta en conexion cu dia 20 di november ta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Pa dieseis aña largo nos Mainta Telearuba ta Parti di e edishon spesial aki nan huntu ku Telefon pa Hubentud ku nos ta enfoká riba tur e derecho di nos muchanan. Pero en partikularmente kiko nos na Aruba ta hasi kon diferente fundashon ta bai ta den e show, no ta Telefon pa Hubentud so. Hopi fundashon ta bai ta den e edishon spesial aki nan ke nos ta invitá bo pa no pèrdè esaki. I djadumingu yegada di Hòmber Santo, no? Asina mi a tende, mi a kabi tende, Hòmber Santo ta yega djadumingu. Sinterklaas ta Den puncha. bapor franses. Ah no. Berdad, Pero si no? bo, bo nada ta straño, pero si bo haci mala mucho, bo ta bay Spaña. E bapor ta frances, despues bo ta bay Spaña, mi ta come de nada mas. Asina mes. Anto dja sa djadomingo tin wega? Di, di Di? futbol? Futbol ta on! Ki ora boso ta transmiti na unda? Mi ta wak na mi director bisa mi. Seis ora, ki canal? Na 23, yo no no perde. Ey, ami ta amante di futbol, ya ta, mi no ta perde esaki ta, mi no sta transmitiendo. No lubida! Pero bo a lubida? E kiko ta? Paseo. No, paseo ta un djis aki no wara no, rustig. Paseo ta awenochi, no perde, magia di Pascua, 20 aña largo caba, tur hende sa, brother. Nan ta Si, pone si, paseo ta de luz. Awe mi ta bay pone plug hunto cu Nos ta sende luz. Wap e cos asi buf. Esey Ivan a bisa na comienzo, Si. director cu web ta sende awenochi. Awenochi Ivan, web. Ivan meta para duna tur hende welcome. So ta e dilanti meta biba. E meta No, mi yama tur tin hende welcome no, na mi tin web. un busje pa tur esnan cu ke drenta Asha a den Coray palabra Cas, cu nan Ivan ta meta. duna tur hende welcome. Tur cos Bon bon. weekend. Bye, cuida curpa, nos ta topa bek. Bye bye.